Ini kita lepas. Ini dalaman cuma kayak gini doang guys. Itu lampunya udah LED semua ya kan, LED ya, karena ini udah saya lepasin semua. Jadi ini kita lepas guys. Set. Temperatur.
Murnya ada 4. Ribetnya cuma di sini doang guys, jadi murnya tuh nyelempit gitu ya, pada nyelip semua. Tapi ya kita kalau nurutin hobi mah apa aja kita lakuin ya guys, karena kalau kita nggak turun tangan sendiri ya mobil kita nggak sesuai keinginan kita guys. Nah ini kan ada ini ya guys, ada jarumnya ya. Ini jarumnya kita cabut aja, kita cabut pakai tangan aja. Nah kita cabut pakai tangan. Ini sudah saya skotlet karena ini kan senternya begini. Ini pakai skotlet warna hijau sekarang, gitu kan. Nah terus selanjutnya di sini nih, ini kita lepas frame-nya, ini depan kita lepas guys. Ini kita lepas. Ini kita lepas. Tapi teman-teman diperhatiin ya, nanti baliknya harus di angka 0 begini, jangan sampai di sini gini guys. Jangan sampai begini ya. Jadi biar di sini. Tapi saran saya, kalian bukanya RPM tuh hati-hati. Soalnya itu banyak elektrikal yang agak sensitif guys. Nah ini kan kita lepas ya. Ini kita lepas. Ini dalaman cuma kayak gini doang guys. Itu lampunya udah LED semua ya kan, LED ya, karena ini udah saya lepasin semua. Jadi ini kita lepas guys. Ini kita kita amplas. Ini udah saya amplas. Ini saya cuma ngejelasin aja ya guys, jadi nggak tutorial detail banget, cuman saya harap teman-teman konsentrasi biar paham. Ini kan di sini ya, coba nih saya liatin pakai senter ya guys. Nah kita flashnya kita matiin dulu ya guys. Ini kita sudah ambil senter, ini kan udah diamplas tuh. Kalau belum diamplas kan ini ada hitam-hitamnya, dan ini bikin cahaya dari lampu speedo ini kurang nembus guys. Nah, ini kan kalau udah diamplas ini jadinya putih guys, tuh kan, itu jadi warna putih ya guys. Nah kalau udah jadi warna putih begini, nah begini kan udah jadi warna putih tuh ya kan, udah jadi warna putih, udah bening kan, nah, putih kan. Nah kalian mainnya jangan main boloknya, kalian mainnya jangan main lampunya ya guys. Yang kalian mainin itu ininya. Nah ininya kalian skotlet, kalian tempelin skotlet aja, terserah warna apa, warna biru bisa, warna
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray